האלטן תניא סוף פרק כ"ד, דף ל"א עמוד א', די ערשטע שורה פון אויבן, גלייך נאך די חצאי ריבוע. רבי סי' ס'איז א מורא'דיגע שטיקל תניא דא, דער אלטער רבי רעדט דא ארום די פעולה פון די עבירה בנפש האדם. דער אלטער רבי אין דעם פרק רעדט ארום ווי באמת לאמיתו באמיתת הדברים נישטא קיין חילוק צווישן איין עבירה מיט א צווייטן עבירה, און אלע עבירות זענען גלייך אין דעם וואס דורך יעדער עבירה ווערט א איד נפרד פון דעם אייבערשטן נאך מער ווי קליפות דסטרא אחרא, וואס קליפות דסטרא אחרא זענען נישט משנה תפקידם, ופקודתו יתברך שמרה רוחם און טון וואס דער אייבערשטער הייסט, בשעת א איד טוט אן עבירה ווערט ער בשעת מעשה נפרד פון דעם אייבערשטן, און אין דעם ענין איז קיין נפקא מינה נישטא צו מען רעדט א עבירה חמורה צו עבירה קלה. און אדרבה דער דער געדאנק אז ס'איז דא עבירות וואס זענען מפריד פון דעם מפריד פון דעם אייבערשטן, און ס'איז דא עבירות וואס זענען נישט מפריד פון דעם אייבערשטן, דאס נעמט זיך פון דעם רוח שטות וואס איז מכסה על האמת. וואס מצד דעם אמת, מצד די אהבה מסותרת וואס א איד האט צו דעם אייבערשטן, וואס איז נישט מוכן זיך אפרייסן פון דעם אייבערשטן, איז ער נישט מוכן צו טון קיין עבירה נישט קיין לא תעשה, און דאס איז די פשט וואס די אלטער רבי איז מסביר אין תניא פרק כ' אז יעדער לא תעשה איז נכלל אין דער אין דער עבירה פון לא יהיה לך, ווייל באמיתית העניינים דורך יעדער עבירה איז ער אזוי ווי א עובד עבודה זרה ממש. דאס אלץ אז מען רעדט מצד דער עצם תנועת מעשה העבירה, איד טוט אן עבירה ווערט ער נפרד, אבער ביחד עם זה, ווי שוין דערמאנט לעצטע וואך וואס מען האט מסיים געוועזן, דא א משנה אין פרקי אבות, הוי זהיר במצוה קלה כבחמורה, איז די זעלבע משנה וואס זאגט אז מען דארף זיין זהיר א מצוה קלה כבחמורה, די זעלבע משנה זאגט אז עס איז דא קלה און חמורה, עס איז א לשון המשנה. איז דאך דא א מושג פון מצוות קלות און חמורות, עס איז דא א מושג פון געוויסע סארטן מצוות און געוויסע דרגות אין מצוות, און דאס גייט מען יעצט לערנען אין דעם היינטיגן שטיקל פרק. אין אנדערע ווערטער, בשעת מען רעדט בנוגע דעם פירוד פון דעם אייבערשטן, דער עצם תנועת הפירוד, דער עצם תנועה פון אקעגן רצון העליון, אט דער ענין איז שווה בשווה אין אלע עבירות. און דאס וואס מיר זאגן ס'איז דא חילוקים אין עבירות, ס'איז דא עבירות חמורות, עבירות קלות, און דאס רעדט זיך נישט וועגן די עצם מעשה הפירוד, דאס רעדט זיך וועגן דער תוצאה פון דעם פירוד. יעדער פירוד האט תוצאות. זאגן א דוגמא וואס מ'האט געהערט אמאל פון רבי יואל אונזער משפיע עליו השלום, רבי יואל קאהן דעם רבינ'ס חוזר, לערנט מיט אונז אויף דעם סוגיא האט ער געזאגט אזוי, זייער געשמאקע משל, בשעת זאגן א מענטש האט א גוטן חבר לאמיר זאגן, א גוטן פריינט, און זאגן א אדון האט א מלך, א אדון האט א עבד, און דער עבד טוט כנגד דעם רצון דעם רצון פון דעם אדון, נישט נוגע וואס ער האט געטון, עס קען זיין דער אדון האט געבעטן אים ברענגען א גלאז וואסער, דער אדון געבעטן באקן ברויט, דער אדון געבעטן מאכן א מרגליות, האט געטון נישט וואס דער אדון וויל, אקעגן דעם רצון האדון. יעצט איז נאך א סוגיא, האסט געטון אקעגן דעם רצון האדון, וואס איז יעצט? וואס איז יעצט? ווי קען איך מאכן ווי אזוי דארף איך דעם ריפער? וואס איז די תוצאה פון דעם? דא איז דא חילוקים. האסט געטון א ענין חמור, עס איז שוין, עס נעמט א לאנגע לאנגע וועג ביז דא ווידער צוריק נעמען. האסט געטון, געווען א ענין וואס איז נישט נוגע צו די עצם מציאות האדון, דא נאר א פרט, דא קען זיין די אדון וועט דיר גרינגער מוחל זיין. דאס רעדט זיך שוין וועגן די תוצאה פון דעם ענין. דער עצם הענין דער אדון האט דיר געהייסן, האסט געטון אנטקעגן, און נישט נוגע וואס ער האט געהייסן. די נפקא מינה וואס ער האט געהייסן וועט זיין אין די תוצאה, וואס וועט זיין מארגן, ווי לאנג וועט נעמען איבערמאכן און צו מתקן זיין וואס דו האסט געטון. און דאס זאגט דער אלטער רבי דא אין דף ל"א עמוד א' ערשטע שורה פון אויבן, אלא שלאחר מעשה החטא. די עצם מעשה החטא איז בעצם אלע עבירות זענען שווה בשווה. לאחר מעשה החטא וויל מען וויסן וואס איז די תוצאה, אויף דעם זאגן מיר אם היא מעבירות שאין בהם כרת ומיתה בידי שמים, שאין נפשו אלוקית מתה לגמרי. ונחרצת משורשה באלוקים חיים, רק שנפגם קצת דביקותה ואחיזתה בשורשה בחטא זה באלד מסביר זיין, הרי גם נפשו החיונית הבהמית המלובשת בגופו וכן גופו חוזרים ועולים מהסטרא אחרא וקליפה זו ומתקרבים לקדושת נפש האלוקית המלובשת בהם המאמינה בהוויה אחד. וועלן זיך אפשטעלן זיך אפאר מינוט, עס איז א מורא'דיגע שטיקל פרק דא. מוז איך געבן א שטיקל הקדמה. מיר לערנען אין גאנץ תניא פאראן צוויי נפשות, נפש אלוקית און נפש הבהמית. בשעת א איד טוט אן עבירה, וועלכע חלק פון דער איד טוט דער עבירה, די נפש אלוקית און נפש הבהמית? אז מען הויבט אן צוריק דרייען צוריק איין בלעטל, דף כ"ט עמוד ב', אלטער רבי זאגט אין אנהייב פרק כ"ד, וכן ג' לבושי הנפש הם מקליפת נוגה שבישראל, שהם מחשבה דיבור ומעשה המלובשים בשס"ה לא תעשה דאורייתא ודרבנן. ווען א איד טוט אן עבירה, וועלכע נפש פון דער איד טוט א עבירה? נישט די נפש אלוקית, די נפש הבהמית. נפש הבהמית האט מנצח געווען אין נפש אלוקית, אבער וועלכע נפש ווערט געבונדן מיט קליפה וסטרא אחרא? דער נפש הבהמית, וואס די נפש הבהמית שלעצמו איז דאך פון קליפת נוגה, בשעת ער טוט אן עבירה ווערט דער נפש הבהמית, וואס מצד עצמו איז ער שייך צו קליפת נוגה, און ער ווערט פארבונדן מיט קליפה ושלש קליפות הטמאות, אבער ס'רעדט זיך אלץ וועגן נפש הבהמית. נאר די נפש הבהמית, א יסוד גדול, נאר די נפש הבהמית קען ווערן פארבונדן מיט קליפה וסטרא אחרא, מיוחד מיט קליפה וסטרא אחרא, דער אלטער רבי זאגט מיוחדים ממש, די נפש אלוקית קען מען ניט זאגן חס ושלום אז די נפש אלוקית ווערט מיוחדים ממש מיט קליפה וסטרא אחרא, ס'ניט שייך אין מציאות. וואס ווערט יא מיט נפש אלוקית וועט מען זען שפעטער במילא. במילא איז אזוי, בשעת א איד טוט אן עבירה, און רעדן א רעגולער עבירה, וועלכע חלק פון אים געווארן מיוחד מיט קליפה וסטרא אחרא? די נפש הבהמית. די נפש אלוקית איז נישט געווארן מיוחד מיט קליפה וסטרא אחרא, ס'איז נישט שייך, איז דאך א נפש אלוקית. במילא וואס ווערט? איז גלייך נאכדעם אז די נפש הבהמית האט געטאן די עבירה, גלייך נאכדעם וויבאלד די נפש אלוקית שטייט העכער פון די מעשה עבירה, ווערט די נפש הבהמית צוריק מיוחד מיט קדושה, ער בלייבט נישט שטעקן אין דער עבירה, די נפש אלוקית שלעפט אים ארויס. דאס זאגט דער רבי דא אין תניא, נאכאמאל די פאר ווערטער, די פאר שורות דא. הרי. וויבאלד אז די נפש אלוקית איז נישט נחרצת משורשה, ס'מער נישט ווי נפגם קצת. און וואס מיינט נפגם קצת? נאכאמאל, ס'איז א סוגיא ארוכה, לאמיר לערנען במילא מיט א סדר מסודר. דער אלטער רבי זאגט אין אגרת התשובה, אלטער רבי שטעלט זיך אויף דעם פסוק כי חלק השם עמו יעקב חבל נחלתו, אז די קשר פון א נשמה מיט דעם אייבערשטן אזוי ווי א חבל, וואס אזוי ווי א חבל וואס איז שזור מתרי"ג נימין, וואס יעדע מאל וואס מען טוט אן עבירה ווערט איין נימא, איין פאדעם ווערט נפגם, ווערט שוואכער, אבער אף על פי כן האט נישט אנגערירט דער עצם נקודת ההתקשרות. לאמיר זיך מצייר זיין ס'איז דא א שטריק וואס איז שזור מתרי"ג נימין, א מענטש האט עובר געווען אן עבירה פון שעטנז לאמיר זאגן, איז געווארן אביסל שוואכער דעם חבל, אבער ער האט פוגם געווען אין איין פעדעמל נישט אין דעם עצם החבל, בלייבט ער פארבונדן. און דא זאגט דער אלטער רבי אז ער איז וואס? ער איז נפגם קצת, ער איז נישט נכרת געווארן אינגאנצן, דאס איז נישט שייך, אלע ווייסן ס'קען זיין, און דאס געדענק איך אונזער משפיע האט מסביר געווען ווען זיי געווען קליינע קינדער, אז ס'איז דא צוויי מדינות, צוויי מלכים וואס קריגן זיך, אלע ווייסן מלכים קענען האבן חילוקי דעות, דער פרעזידענט קען האבן חילוקי דעות מיט א צווייטע מדינה אבער ס'איז אלץ אין דברים קטנים, ס'נישט די פשט אז מ'קריגט זיך אין די עצם מיט מהות המדינה, אלע זענען מסכים דער מדינה איז מיינער, דער מדינה איז דיינער, אלא מה, מ'קריגט זיך אין געוויסע פרטים, און אין די פרטים געווארן א שטיקל חלישות, אבער דער עצם החבל נאך דא, און וויבאלד עס איז מער נישט ווי נפגם קצת, אבער נאך אלץ דא דער קשר, און במילא איז דער אלטער רבי מחדש, איז אפילו נפש הבהמית, וואס ער איז טאקע געווארן מיוחד מיט קליפה וסטרא אחרא ס'איז נאר לפי שעה, נאכדעם זאגט דער אלטער רבי חוזרים ועולים ומתקרבים לקדושת נפש האלוקית. דער אמת איז אז ס'איז א גרויסע חידוש דא, און איך וויל עפעס צושטעלן דא א בריוו פון דעם רבי וואס מיר האבן אמאל גערעדט בשעתו אין פרק י ז, ווען בשעת מיר דער אלטער רבי האט דערמאנט אין פרק קענט איר א קוק טאן אין פרק י ז אין דף אין דף כ ג עמוד א', און דער אלטער רבי האט גערעדט וועגן רשעים, און דער אלטער רבי האט געזאגט אז רשעים אויב זיי וועלן נישט טון קיין תשובה, קענען זיי נישט דינען דעם אייבערשטן, ווייל דער רבי'ס לשון איז געווען כי באמת אי אפשר לרשעים להתחיל לעבוד השם בלי שיעשו תשובה על העבר תחילה לשבר הקליפות שהן מסך מבדיל ומחיצה של ברזל. דאס איז בעצם א גרויסע שקלא וטריא אין מ'לערנט חסידות דא אין פרק י ז, אין אונזער פרק און שפעטער אין פרק ל ט און פרק ל ז, אויב איינער טוט אן עבירה איז פאר ער טוט תשובה איז ער איז ער געענדיגט ער קען ער קען שוין נישט דינען דעם אייבערשטן, איז דא פון רבי'ן א לאנגע בריוו וועגן דעם, נישט איבערגיין די גאנצע אריכות הדברים, אבער בעיקר וואס איז נוגע צו אונזער פשט ביי אונז אין תניא. דער רבי זאגט אזוי, דער רבי זאגט. בשעת מען רעדט אין אונזער פרק, אין פרק כ ד, אז עס שטייט אז חוזרים ועולים ומתקרבים לקדושת נפש אלוקית, מען רעדט נישט דא וועגן תשובה, אפילו אן תשובה, אפילו אן תשובה, תשובה דארף מען האבן, באלד זען, צו מעלה זיין די תורה ומצוות. מתקן זיין די פגמים, אבער דער עצם זאך אז די נפש הבהמית זאל שוין מער נישט זיין מיוחד מיטן נפש מיט קליפה, אויף דעם דארף מען נישט האבן קיין תשובה, ווייל כל זמן אז די נפש האלוקית איז מיוחד מיט דעם אייבערשטן, און די נפש האלוקית איז שולט אויף דעם נפש הבהמית, איז נפש הבהמית נכשל געווארן באופן חד פעמי, אבער גלייך נאכדעם, גלייך נאך די מעשה החטא, גיט זיך א כאפ, איז די נפש הבהמית, די נפש האלוקית ציט צוריק דעם נפש הבהמית, די נפש הבהמית בלייבט נישט מיוחד מיט קליפה וסטרא אחרא. דאס וואס מ'דארף יע האבן תשובה, באלד זען מער בפרטיות, אבער די פשט דא אין תניא איז אלטער רבי זאגט דא אז נפשו החיונית הבהמית המלובשת בגופו וכן גופו חוזרים ועולים ס'איז בדרך ממילא ער דארף נישט האבן קיין עבודת התשובה אויף קענען צוריק קומען צו דעם נפש האלוקית. וואס דארף מען יע האבן עבודת התשובה? לאמיר א קוק דא נאר איין ווארט נאר, אין פרק ל ט אין תניא, גיט א קוק אין דף נ ג עמוד ב', דארט ברענגט אראפ וועגן דעם אז א איד וואס ער לערנט, א איד וואס איז ער לערנט לשון פניה, ברענגט דער אלטער רבי אז ער לערנט לשום איזה פניה, פינף שורות פון אונטן להיות תלמיד חכם, איז יעמאלט א איד לערנט תורה פאר כבוד פאר אנדערע זאכן, איז יעמאלט דער פניה שמצד הקליפה דנוגה המתלבשת בתורתו והתורה בבחינת גלות בתוך הקליפה לפי שעה עד אשר יעשה תשובה שמביאה רפואה לעולם שבשובו אל הוויה גם תורתו שבה עמו. אין אנדערע פארהאן צוויי זאכן, פארהאן די נפש הבהמית, וואו איז צו וואו די נפש הבהמית איז געבונדן, ער טוט נישט קיין עבירה, און די נפש האלוקית איז שולט אויף אים, די גלייך צוריקגעשלעפט די נפש הבהמית, דארף נישט טון תשובה, די תשובה דארף ער האבן אויף דעם בשעת אז ער האט געלערנט תורה, בשעת ער האט געטון א מצוה מיט א פניה, ער ער האט געלערנט תורה און אריינגעבראכט און די תורה איז אריינגעשלעפט געווארן אין קליפה, געגעבן חיות צו קליפה, נעשה לו סם המוות ווי די גמרא זאגט אין מסכת קידושין, וויל ער צוריקברענגען דער תורה און מצוות וואס ער האט געטון, אויף דעם דארף מען האבן תשובה. דאס שטייט דא אין תניא. אבער אויף צוריקברענגען די נפש הבהמית, נישט די תורה, די עצם נפש הבהמית, אז ער זאל האבן א שליטה, דארף נישט קיין תשובה. געטון א עבירה, געטון א עבירה, גלייך נאך די מעשה עבירה, נפש אלוקית גיט זיך א כאפ, ער שלעפט צוריק די נפש הבהמית, ער דארף נישט זיין א שב אפילו אן מעשה התשובה, אזוי איז משמע פון דעם אלטן רבינ'ס לשון אין תניא, חוזרים ועולים, גלייך נאך די מעשה החטא איז חוזרים ועולים. יעצט פאר מען גייט ווייטער לאמיר זיך אפשטעלן א מינוט, דער אלטער רבי זאגט דא א לשון. לאחר מעשה החטא, אם היא מעבירות שאין בהם כרת ומיתה בידי שמים, זעהן מיר פון דעם אלטן רבינ'ס לשון אז אויב א איד האט יא געטאן א עבירה שיש בה כרת, און וואס ווערט? איז נישט נאר דער נפש הבהמית איז אפגעשניטן, די נפש אלוקית איז אויכעט אפגעשניטן. אזוי קומט דאך אויס. דאס מיינט כרת, מיר ווייסן אלע אז כרת איז נישט נאר בגשמיות, אז כרת איז מוסיף חמישים צו שישים מיט אלע פארשידענע שיטות הראשונים אין דעם, נאר כרת איז אויך ברוחניות הענינים, נפש איז נכרת משורשה ומקורה. קומט דאך אויס א מענטש וואס טון א מעשה שיש בו כרת, איז יעמאלט נישט נאר אז די נפש הבהמית נישט חוזר, נישט חוזר ועולה מהסטרא אחרא, נפש אלוקית אליין איז אויך געווארן נכרת. אזוי שטייט אין תניא. דארף מען באווארענען אבער א ענין הכרחי ביותר, אפשר א שטיקל לקוטי תורה, זייער זייער נוגע, בהקדמה, אין תניא איז די עניינים זייער בקיצור, תורה שבכתב רופט זיך עס אן, אבער שפעטער אין מאמרים די אלטער רבי איז עס מער מפרט. אלטער רבי איז מסביר פאראן צוויי דרגות אין די נשמה. פאראן די דרגת הנשמה המלובשת בגוף, פאראן די דרגת הנשמה וואס איז למעלה מהתלבשות בגוף. רופט זיך אן אין חסידות פאראן די דרגה פון יעקב, דרגה פון ישראל, יעקב איז י' עקב, ישראל לי ריש, אסאך אידן זינגען היינט ביינאכט אין זמירות אל תירא עבדי יעקב, יעקב איז די מדריגה פון א נשמה וואס קומט אראפ למטה, ישראל לי ריש וואס בלייבט למעלה. אלץ וואס מיר רעדן אין חסידות אז ס'איז דא די מושג פון כרת און מיתה בידי שמים און נפש איז נכרת און דער אלטער רבי אליין זאגט עבירה שיש בה כרת ווערט ער נכרת, ס'רעדט זיך אלץ אין די מדריגה פון יעקב, ס'איז די נשמה המלובשת בגוף, די מדריגה פון ישראל, די עצם הנשמה ממש בלייבט שטענדיג פארבונדן, מ'קען נישט זאגן אויף א נשמה אז די נשמה איז אינגאנצן נכרת געווארן, נישטא אזא זאך א נשמה זאל נישט האבן קיין שייכות, איז די אלע חילוקים וואס מיר רעדן דא איז בנוגע די נשמה המלובשת בגוף, און דא פארהאן א ענין נפלא ביותר, לקוטי תורה, די מאמר הידוע פון אני לדודי, דער רבי רעדט דא ארום זייער א געשמאקע ווארט, ער רעדט דא ארום וועגן דעם. די התבוננות א איד דארף טראכטן בשעת א איד טוט אן עבירה, און דער אלטער רבי זאגט אזא לשון אז ער דארף טראכטן וועגן דעם משל אין אפאר שורות, פארוואס א איד טוט אן עבירה, עס טוט אים נישט וויי געטון די עבירה, זאגט דער אלטער רבי פארוואס טוט אים נישט וויי, ווייל ווען טוט וויי אז מען צוקלאפט די פוס, אז די פוס איז מחובר מיט דעם קאפ, בשעת אבער אז די פוס איז נישט מחובר, זאגט דער אלטער רבי, אבל כשחותכים את האבר, אין המח מרגיש את הכאב, מפני שהוא נכרת ונפרד משורשו. א איד פילט נישט אז ס'טוט אים נישט וויי געטאן אן עבירה, נכרת. כך זאגט דער אלטער רבי אנחנו בני ישראל מחוברים ודבקים בו יתברך, מ'איז פארבונדן מיט דעם אייבערשטן, ממילא דארף א איד וויי טון, און טאמער עס טוט נישט וויי א איד האט געטאן אן עבירה, איז א סימן אז וואס? אז ער איז נכרת ונפרד משורשו. ברענגט דער אלטער רבי א לשון, הערט א לשון פון אלטער רבי, כמו דרך משל, כמו שכתוב בפרשת במדבר, כמו דרך משל, אם היה נמצא ברפואות. לחבר גופו אל רישו, כך הוא ענין נשיאת ראש. לאמיר זיך מצייר זיין אז ס'וואלט געווען שייך צו מחבר זיין א גוף צו א קאפ, אז די קאפ איז אפגעשניטן פון דעם גוף קען מען קען מען מחבר זיין? ס'איז דאך נישט שייך אין מציאות. נישטא אזא רפואה. א איד וואס האט טוט אים נישט וויי אז ער איז אז ער האט געטאן אן עבירה איז דאך א סימן אז וואס? ער איז אפגעשניטן. ווייל א נארמאלע מענטש אז די האנט איז מחובר צו די קאפ און האט געכאפט א קלאפ אין האנט מוז אים וויי טון אין דעם קאפ. אויב טוט מיר נישט וויי איך האב געטאן די עבירה איז א סימן אז איך בין אפגעשניטן. דאס איז פשט אין אלטן רבי'ן. איז דא איז דא א מעשה פלא ממש. א מעשה פלא ממש. א מעשה פלא. דער אלטער רבי'ס לשון, ער ברענגט דעם ווארט פון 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 כרת, זאגט דער אלטער רבי כמו אם היה נמצא ברפואות, לאמיר זיך מצייר זיין, וואלט געווען, וואלט געווען אזא רפואה, וואלט געווען א רפואה וואס מען וואלט געקענט מחבר זיין, מחבר זיין דעם מח מיט דעם ראש. דער אלטער רבי ברענגט עס אראפ אין פרשת במדבר אויכעט בנוגע דעם ענין פון לגולגלותם, לגולגלותם, און דא פארהאן א פלא'דיגע זאך, יעדן ווארט פון דעם אלטן רבי'ן איז דאך מדויק, יעדן ווארט איז דאך מדויק, ברענגט דער רבי אראפ א מורא'דיגע לשון, למשל איך קען איך מיך כאפן א גמרא בבא מציעא, אלטער רבי זאגט אם היה נמצא ברפואות צו מחבר זיין דעם גוף מיט דעם ראש, וואס מיינט היה נמצא ברפואות? אלטער רבי זאגט נישט אז כמו אם היה רפואה, אלטער רבי'ס לשון איז אם היה נמצא ברפואות. דא פון רבי'ן א מורא'דיגע זאך, איז ער מציין צו א גמרא אין בבא מציעא, דף ק"ז עמוד ב', זאגט די גמרא אזוי. יא. זאגט די גמרא. פלא'דיגע גמרא. והסיר השם מכל כל חולי. זאגט די גמרא אזוי. ולשמואל הא איכא הרוגי מלכות, אז מען קען נישט אוועק נעמען די מחלה, ענטפערט די גמרא, הנך נמי אי לאו זיקא, וואלט נישט געווען קיין ווינט, עבדי להו סמא וחיי. זאגט רש"י, אי לאו והא איכא הרוגי מלכות הרוגי חרב, הרוגי חרב קען מען דאך נישט מרפא זיין, ענטפערט די גמרא אי לאו זיקא שנכנס במכה, עבדי סמא וחיי, סם המחבר בשר חתוכה, ומן העשבים הוא, כדאמר בהמוכר את הספינה. עד כאן לשון הגמרא. איז די גמרא זאגט קלאר אז מען רעדט וועגן הרוגי חרב, און די גמרא זאגט אז אפילו הרוגי חרב, הרוגי מלכות, איז אויכעט שייך א רפואה, והסיר ממך השם כל חולי, אלא מה, ס'איז דא א זיקא, ס'איז דא א ווינט וואס מען קען נישט מחבר זיין, אבער אילו יצוייר וואלט נישט געווען קיין זיקא, וואלט געקענט זיין א סמא צו מחבר זיין די הרוגי חרב, לשון רש"י. רש"י. דער רבי שרייבט אין א בריוו א געוואלדיגע ווארט, ווי יעדע ווארט פון אלטער רבי איז מדויק. אלטער רבי זאגט נישט אז ס'איז נישטא קיין רפואה וואס איז מחבר א קאפ מיט א פוס, א קאפ מיט א גוף. אלטער רבי זאגט אילו היה נמצא ברפואות. מ'קען נישט גיין אין די פארמעסי און פרעגן די פארמעסיסט איך וויל האבן א רפואה וואס איז מחבר א גוף מיט א קאפ, קוקן אויף דיר ווי א משוגענער. אבער ס'איז דא אזא זאך. אז מ'קוקט די גמרא אין בבא מציעא זאגט די גמרא קלאר הרוגי חרב אי לאו זיקא קען זיין א סמא און מחבר זיין די בשר חתוך, קלאר אין רש"י. אלא מה? די אלטער רבי זאגט ס'איז נישט נמצא. מ'קען נישט גיין אין פארמעסי קויפן אזא רפואה. אבער דער ענין איז דא, ס'איז דא אזא סארט רפואה. ס'איז דא א רפואה וואס איז מחבר א גוף מיט א קאפ, און דאס איז די אלטער רבי לקוטי תורה, אז די ענין פון חיוב כרת איז כאילו די גוף איז איז אפגעריסן פון דעם קאפ, ס'איז נישט נמצא ברפואות אזא רפואה, אילו היה נמצא ברפואות, ס'איז נישט מצוי, אבער ס'איז דא. ממילא וויבאלד אז ס'איז דא, זאגט דער אלטער רבי אזוי, איז ווען מ'רעדט די דרגה פון ישראל און פון יעקב, אין א נידעריגע דרגה פון די נשמה, דא איז טאקע נרגש אז ס'איז אפגעריסן געווארן, אז מ'רעדט אבער אין די בפנימיות בעצם הנשמה, מ'קען נישט זאגן ס'איז אפגעריסן, ווייל ס'איז נישטא אזא זאך אפגעריסן, און דערום דאס איז די פשט אין די גמרא ישראל אף על פי שחטא ישראל הוא, אין דער מדריגה פון ישראל איז טאקע אלץ מחובר. וואס מיר רעדן דא אין תניא, ס'איז דא עבירות שיש בהם כרת, ס'איז דא עבירות שאין בהם כרת, ס'רעדט מען אלץ אין דער מדריגה, די נידעריגע מדריגה פון די נשמה. דא דער אלטער רבי רעדט אין די מאמר אני לדודי, א באוואוסטע מאמר, דאס איז פשט אין די פסוק, כי אבי ואמי עזבוני והשם יאספני, אפילו אז אבי ואמי עזבוני, אבי מיט חכמה און בינה, מצד סדר השתלשלות מצד די עשר ספירות עזבוני, איז טאקע דא א חיוב כרת, אבער השם יאספני, איז דא די מדריגה פון למעלה מסדר השתלשלות, די מדריגה פון ישראל, וואס דארטן טאקע אפילו כרת איז אויך נישט פוגם אינגאנצן. ממילא דארף מען וויסן קלאר וואס די אלטער רבי זאגט דא דעם לשון אין תניא, אז עס איז דא א חילוק פון עבירות שאין בהם כרת וואס יעמאלט איז אינגאנצן וואס יעמאלט נישט נכרת, און עבירות שיש בהם כרת איז יא נכרת, ס'אלץ רעדט זיך אין די נידעריגע מדריגות פון די נשמה, אוודאי מצד די עצם נקודת היהדות ווערט קיין איד נישט נישט אפגעריסן, ווייל ס'איז דאך טאקע דא אזא רפואה, אילו היה נמצא ברפואות אז מ'קען צוריק מחבר זיין. זאגט דער אלטער רבי ווייטער א מורא'דיגע ווארט, וגם בשעת החטא היתה באמנה איתו יתברך, רק שהיתה בבחינת גלות ממש תוך נפש הבהמית מסטרא אחרא המחטיאה את הגוף ומורידתו עמה בעמקי שאול למטה מטה תחת טומאת הסטרא אחרא וקליפת עבודה זרה הוויה ישמרנו. וואס זאגט די אלטע רבי דא? דאס וואס מיר זאגן אז די נפש אז די נפש הבהמית ווערט פארבונדן מיט קליפה וסטרא אחרא, ס'אלץ אז מ'רעדט בנוגע די נפש הבהמית, אבער גם בשעת החטא היתה באמנה איתו יתברך, די נפש אלוקית איז שטענדיג פארבונדן מיט דעם אייבערשטן. די נפש אלוקית האט זיך קיינמאל נישט אפגעריסן פון דעם אייבערשטן. היתה באמנה איתו יתברך. בשעת א איד טוט אן עבירה, האט מען געלערנט פריער אין תניא פרק כ"ד, וואס וואס האט זיך פארבונדן מיט קליפה? נאר די נפש הבהמית. די נפש אלוקית קען נישט ווערן מיוחד מיט קליפה. די נפש אלוקית אויך בשעת די מעשה עבירה בלייבט פארבונדן מיט דעם אייבערשטן, דער אמת איז דאס הלכה מפורשת אין רמב"ם, דער רמב"ם זאגט הלכות גירושין סוף פרק ב' בנוגע די דין אז ס'איז דא אזעלכע וואס מען דארף זיי מכריח זיין געבן א גט, פרעגט דער רמב"ם די קשיא וואס די גמרא רעדט דאך די קשיא מסכת קידושין לכאורה איז דאך דיין לרצון, איז דער רמב"ם מסביר א גאנצע אריכות, ממש אזוי א מאמר חסידות, וואס זאגט דער אלטער רבי אז וואס, וואס זאגט דער רמב"ם אז וואס, אז באמת יעדער איד וויל טון דער אייבערשטער וויל, אלא מה די שעיר שבעיסה מעכב, און ממילא בשעת כופין אותו עד שיאמר רוצה אני, ווערט נתגלה די רצון הפנימי פון דער איד, דאס איז די נקודה פון דער רמב"ם אין סוף הלכות גירושין סוף פרק ב', וואס איז די נקודה פון דער רמב"ם, וואס זאגט דער רמב"ם, בעצם די איד וויל. די נפש אלוקית האט זיך קיינמאל נישט געביטן, ס'היתה באמנה, אלא מה, די נפש הבהמית איז מכסה על האמת, אבער ער וויל דאך. וויבאלד אז ער וויל דאך, איז אין דער מינוט וואס די נפש הבהמית, נאך די מעשה החטא, ווערט די נפש הבהמית צוריק געבונדן מיטן אייבערשטן. דאס זאגט דער אלטער רבי. נאר וואס דען, ס'איז נישט די פשט אז די נפש אלוקית איז גארנישט געטשעפעט, אוודאי ווערט ער יא געטשעפעט, רק שהיתה בבחינת גלות, מיר האבן שוין געלערנט כמה וכמה פעמים וואס מיינט דאס גלות. ס'איז פאראנען למשל מיר רעדן די גשמיות, לאמיר א דוגמא גשמיות, מיר זאגן אזוי, און ס'איז דא א מלך אדער א שר. וואס ער איז געווארן פארשלעפט אין איך ווייס נישט וואו, ער איז געווארן אויס שר, ער איז פארשלעפט געווארן. דער אמת איז נישט אזוי. דער אמת איז, דאס קען מען זאגן נאר ביי די נפש הבהמית. לאמיר זיך מצייר זיין א שר וואס מען לייגט אים אריין אין תפיסה. א שר וואס מען לייגט אים אריין אין תפיסה איז וואס? איז געווארן אויס שר? ניין, בפירוש נישט. דאס איז אויך א לשון פון אלטן רבי'ן אויך אין מאמר אני לדודי, ער רעדט טאקע וועגן דעם ענין פון ישראל, פאלגענדע צוויי שורות, זאגט דער אלטער רבי דעם לשון אזוי. זאגט דער אלטער רבי דעם לשון, ער רעדט וועגן א שר, געפינט זיך אין געפינט זיך אין גלות, זאגט דער אלטער רבי דעם לשון, זאגט דעם לשון כי אינו דומה, כי אינו דומה. איין מינוט, אינו דומה, אוי דאס אינו דומה, שר כל, שר כל, איין מינוט, האב געפינען דעם לשון דא, האב געפינען דעם לשון. נישט ערגעץ וואו דא דארף עס זיין. אינו דומה. כ'האב באלד געפונען דעם לשון. דער רבי שרייבט דעם ווארט אז ס'אינו דומה מעלת השר ווען ער געפינט זיך אפילו ער געפינט זיך אין גלות, געפינט זיך אין תפיסה, ער איז נישט געווארן קיין רעגולער מענטש. א שר בלייבט א שר. א שר, אויך אז ער געפינט זיך אין גלות, און אויך אז די שר געפינט זיך אין תפיסה, איז סוף כל סוף איז ער א שר, נישט געווארן אויס שר. די נפש הבהמית פארקלערט איז נישט קיין שר, טוט אן עבירה און פארשלעפט געווארן, געווארן מיוחד מיט קליפה. נפש אלוקית איז א שר. א שר, אויך אז ער איז אין תפיסה איז ער א שר. אלא מה, ער קען זיך נישט פירן ווי א שר. ער קען נישט נתגלה ווערן ווי א שר. אבער בפועל איז ער א שר. מען קען נישט אוועק נעמען זיין מעלה פון שר, און דאס איז דער אלטער רבי דא, בשעת החטא איז אויך היתה בים עמוד יתברך, ער האט נישט פארלארען זיין מעלה אלס א נשמה, אלא מה? רק שהיתה בבחינת גלות ממש, וואס מיינט גלות? ער קען נישט ארבעטן אלס א שר, ער קען נישט נתגלה ווערן אלס א שר, אבער ער איז א שר. דאך נפש הבהמית מהסטרא אחרא המחטיא את הגוף ומורידתו עמה בעמקי שאול למטה מטה תחת טומאת הסטרא אחרא וקליפת עבודה זרה השם ישמרינו ואין לך גלות גדול מזה מאיגרא רמא וכו' כמו שנתבאר לעיל דשרש ומקור נפשיות כל בית ישראל ומחכמה עילאה והוא יתברך וחכמתו אחד וכו', און דא נעמט מען א נשמה, מען שלעפט אים אראפ למטה, והוא כמשל האוחז בראשו של מלך ומורידו, וואס זאגט ער? יא, זאל מיין רבי, אשר יהיה, יא, אשר יהיה גאט, יא, זאלן בלאט, יא, זה אשר יהיה גאט, טאקע מען געפינט דעם ווארט, זאגט דער כי אינו דומה מעלת השר עם היותו בשביה למעלת ההדיוט, כי עדיין ניכר וידוע מעלתו של השר, הלוואי א שר קומט אין תפיסה איז א שר, ס'איז אן אנדערע זאך, דאס איז אלטער רבי, ער איז א שר, ער איז נישט פארלוירן שכוח גדול, דאס איז די אני לדודי, זעלבע מאמר, ער איז נישט פארלוירן די מעלה פון א שר, ער איז בגלות, ער איז בגלות, ער קען זיך נישט פירן אלס א שר, אבער ער איז אין גלות. וכמו שנתבאר לעיל דשרש ומקור נפשיות כל בית ישראל ומחכמה עילאה הוא יתברך וחכמתו אחד וכו'. וואס זאל אלטער רבי זאגן דא? אז היות אז די נפש אלוקית איז נאר אין גלות, אבער בעצם האט ער נישט געביטן, ער איז געבליבען א שר, און דערפאר וואס אלץ בשעת מעשה החטא, ער האט געענדיגט טון די עבירה, איז ער דאך א שר. גייט צוריק די נפש הבהמית. וכאמור, דאס אלץ רעדט זיך ביי עבירות שאין בהם כרת, עבירות שיש בהם כרת, ווערט די נפש האלוקית אויכעט נכרת בגלוי, דא דארף די נפש האלוקית אויכעט תשובה טון בגלוי. ברענגט דער אלטער רבי א משל, והוא כמשל האוחז בראשו של מלך ומורידו למטה. וטומן פניו בתוך בית הכסא מלא צואה, שאין לך עלבון גדול מזה, אפילו עושה כן לפי שעה, שהקליפות וסטרא אחרא נקראות כי צואה כנודע. וואס איז די פשט? זאגט דער אלטער רבי, מ'דארף וויסן זיין וואס א איד טוט אן עבירה, שלעפט ער אראפ די נפש אלוקית אין א בית הכסא מלא צואה. און לאמיר דא מסכם זיין נאכאמאל דעם ענין, ס'איז זייער א יסודות'דיגע שטיקל פרק. פאראן אין יעדער עבירה, מ'האט שוין גערעדט דאס לעצטע וואך, איבערחזר'ן אביסל מער פארשארפן די נקודה. לאמיר רעדן אפשר איבערן ענין פון מצוות, על דרך זה פארשטיין אויך אין עבירות. איז ביי רעדט וועגן מצוות, איז דא קלה און חמורה אדער נישטא קלה וחמורה? ס'ווענדט זיך וואס מ'רעדט. אויב מ'רעדט צו די עצם קשר מיט דעם אייבערשטן, שווה בשווה. עס דארף זיין גלייך ביי א איד אז מ'רעדט א ענין קל און ענין חמור. מ'רעדט א מצוה פון שמירת שבת, און מ'רעדט וועגן א מנהג ישראל, זיין שווה בשווה. שווה בשווה. מגלא בפומיה דעם רבי'ן אלעמאל פלעגט איבערחזר'ן תשובת הרשב"א, אז אפילו א מנהג נשים זקנות איז אזוי ווי תורה. זעהט אין רשב"א. יעדער זאך פון תורה אפילו ס'איז א דבר קל, דברי סופרים א מנהג, ס'איז רצון פונעם אייבערשטן. דאס אלץ אז מ'רעדט וועגן דעם עצם מעשה המצוה. אז מ'רעדט וועגן די פעולת המצוה, איז דא חילוקים. יעדער מצוה האט א באזונדערע ענין, א באזונדערע תוכן, א באזונדערע פעולה בנפש האדם. דא מוז זיין פועל במח, מוז זיין פועל בלב, יענץ ציבור חרדים, גאנץ ציבור חרדים איז מיוסד אויף דער נקודה, ממש יעדע מצוה איז פארבונדן מיט וועלכע איבר בנפש האדם. און על דרך זה איז אויכעט אין לא תעשה. אז מען רעדט וועגן דער עצם פעולת העבירה, יעדער עבירה איז שווה בשווה אין דעם פרט אז עבירה רייסט אפ א איד פון דעם אייבערשטן. בשעת מעשה. יעצט וועט מען רעדן וואס איז די פעולה פון דעם, וואס איז דער תוכן הענין, וואס איז וואס איז די תוצאה, איז דא חילוקים. בכללות די חילוק איז נפש הבהמית נפש אלוקית. נפש הבהמית איז געווארן מיוחד, נפש אלוקית קען נישט ווערן מיוחד מיט קליפה, ער קען נאר ווערן פארשלעפט אין קליפה, ער קען זיין אין גלות, ער קען נישט ווערן מיוחד. און אין דעם גופא איז דא חילוקים, עבירה שיש בה כרת, עבירה שאין בה כרת. אויב ס'איז אין בה כרת, גלייך נאך די עבירה גייט ער צוריק. יש בה כרת, געווארן נכרת, דארף ער טון תשובה. על כל פנים, בנוגע די נשמה המלובש בגוף, נישט בנוגע די עצם הנשמה. איז די אלע חילוקים צווישן עבירות חמורות און קלות איז בנוגע די תוצאה פון די עבירה, נישט בנוגע די עצם עבירה. דאס איז די נקודה וואס ער רעדט. אבער על כל פנים דארף א איד וויסן זיין אז בשעת מעשה ער טוט אן עבירה, שלעפט ער אראפ די נשמה, די נפש אלוקית אין א בית הכסא מלא צואה. אין תניא אגרת התשובה ברענגט אראפ דעם לשון וואס שטייט אין פרקי יכולת, דער רמ"ק ברענגט עס אראפ אז דערפאר האט דער אייבערשטער אנגערופן מלך עלוב, א פארשעמטער מלך, א פארשעמטער מלך. ער איז א מלך עלוב, ברענגט אראפ אין אגרת התשובה פרק ז', ברענגט ער דעם לשון, לכך, ולכן נקרא הקדוש ברוך הוא מלך עלוב בפרקי יכולת, כמו שכתב הרמ"ק ז"ל, כי אין לך עלבון גדול מזה, מיר פארשעמען דעם אייבערשטן, מלך עלוב. אינטערעסאנטע זאך, אינטערעסאנטע זאך, ברענגט צו חסידות א מורא'דיגע ווארט. כ'דארף נישט איבער'חזר'ן. מיר רעדן וועגן קליפות און סטרא אחרא, אמאל קען א מענטש טראכטן, איך פארשטיי נישט, איך גיב חיות צו קליפות? דער אייבערשטער גיבט חיות צו קליפות, דער אייבערשטער האט באשאפן קליפות, איך מאך נישט, איך גיב נישט חיות צו קליפות, וואס איז? שטייט אין חסידות א זייער א שארפע ווארט, פאר פארשידענע ביאורים אין דעם, אבער איין נקודה. בשעת א איד, בשעת דער אייבערשטער גיט חיות צו קליפות, יא, ווייסט דאך ווי אזוי, ואתה מחיה את כולם, אין עוד אפילו כשפים של מעלה, אפילו כשפים של כחשין פמליא של מעלה, די לשון הגמרא, דאס אלס טוט דער אייבערשטער, דער אייבערשטער גיט חיות ברצונו, אינו דומה בשעת א מענטש טוט א זאך ברצונו, צו ער טוט א זאך בהכרח, בשעת א איד טוט אן עבירה, איז יעמאלט כביכול איז ער מכריח דעם אייבערשטן אז שלעפט אים אראפ אין קליפות, און דאס איז זייער א ענין חמור, דעם זאגט די פסוק והוא אסור באזיקים, אז מען נעמט דעם אייבערשטן, אויף דעם שטייט אין פסוק. נפלה לא תוסיף קום. א מענטש נעמט דעם אייבערשטן און כביכול ער שלעפט אים אריין בעל כרחו. כמובן ס'איז נישט שייך זאגן לגבי דעם אייבערשטן א מושג פון בעל כרחו, אבער אין חסידות שטייט אז דאס גופא האט דער אייבערשטער אזוי מצד זיין קשר מיט אידן האט דער אייבערשטער בוחר געווען אז ער וויל אז א איד זאל כביכול קענען אים אריינשלעפן. און א איד זאל קענען אויפטון למעלה, ווי שטייט אין פסוק, ועתה יגדל נא כח אדני, ומיחד עם זה זאגט מען צור ילדך תשי, ביי תשעים כח של מעלה. דער אייבערשטער האט געוואלט מצד זיין קשר וואס האט זיך געבונדן מיט אידן, אז א איד זאל קענען אויפטון למעלה, סיי א ענין פון יגדל, סיי א ענין פון תשי צו אפשוואכן. אבער דאס איז בדרך הכרח אז דער אייבערשטער גיט חיות צו א קליפה, דער אייבערשטער ווי מיר האבן געלערנט פריער אין תניא פרק כ"ב, להעניש הרשעים וליתן שכר טוב לצדיקים, דאס איז דער אייבערשטער ברצונו, אבער אז איך טו אן עבירה איך שלעפ אים אראפ מבית הכסא ובא לציון, דאס איז ענין חמור ביותר, דאס זאגט דער אלטער רבי דא, אפילו ער טוט עס נאר לפי שעה שאין לך עלבון גדול מזה, אפילו עושה כן לפי שעה שהקליפות וסטרא אחרא נקראות כצואה כנ"ל. שלעפט אראפ דעם אייבערשטן למטה. לסיכום הדברים, מען וועט רעדן דא וואס איז דער פעולה פון א עבירה בנפש האדם, עס ווענדט זיך וואס מען רעדט, אז מען רעדט אין נפש הבהמית ווערט דער נפש הבהמית מיוחד מיט קליפה, נפש אלוקית ווערט נישט מיוחד, ער איז אין גלות, סיידן מען טוט אן עבירה שיש בה כרת, און יעמאלט ווערט דער נפש אלוקית אויכעט נכרת. על כל פנים די דרגה פון יעקב, כאמור לעיל, מען קען עס אלץ מחבר זיין, מיט תשובה קען מען מחבר זיין, זאגט דער אלטער רבי די הגהה דא, ולפי ערך וחילוקי בחינת הפגם בנפש ושרשו בעליונים, כך הם חילוקי בחינת המירוק והעונש בגיהנם או בעולם הזה, לכל עוון וחטא עונש מיוחד למרק ולהעביר הלכלוך והפגם. וכן בחייבי מיתה וכרת אין פוגמים כולם בשווה. אין חסידות איז מסביר שטענדיג אז דער ענין פון תשובה פון א עונש איז נישט נאר סתם צו מעניש זיין, די תשובה קומט צו ממרק זיין, יסורים ממרקין, און דער אלטער רבי טייטשט אין אגרת התשובה וואס מיינט ממרקין, עס קומט צו אפווישן, יעדער עונש קומט צו אפווישן די עבירה, און דער עונש איז לפי ערך מעשה החטא. פאר איך ווייס נישט די אלע נוסחאות וואס זענען נישט לאמיתה, אבער על פי האריזל איז זאגט מען נישט לאמיתה זאגט מען דעם לשון פגמתי באות יוד, פגמתי באות ק', נתחייבתי סקילה, נתחייבתי שריפה, נתחייבתי חנק, ס'איז דא א גאנצע סדר הווידוי וואס מ'זאגט יעדע נאכט אין קריאת שמע שעל המיטה. ווייל דער עונש פון יעדער עבירה איז לפי ערך די פגם וואס מ'האט פוגם געווען, יעדע פגם איז טאקע אנדערש, ס'ווענדט זיך וואו מ'האט פוגם געווען. אבער נאכאמאל דאס אלץ אז מ'רעדט וועגן די תוצאה פון די מעשה החטא, דער עצם מעשה החטא איז שווה בשווה אין אלע עבירות, ווייל די תנועה פון גיין אקעגן דעם אייבערשטן איז נישט קיין קל וחומר, אלץ די זעלבע זאך. דאס איז נקודת הדברים. עד כאן, נקודה אין פרק כ"ד. און כאמור לעיל איז א געוואלדיגע א געוואלדיגע ווארט וואס דער רבי גערעדט אמאל אז מען רעדט וועגן די פגמים וואס וואס א איד טוט אויף דורך עבירות, דער פגם יענער פגם אזא פגם, מצד אחד ס'ווייזט זיך אויף די געוואלדיגע עונש און די געוואלדיגע חומרא פון די זאך, אבער ביחד עם זה עס ווייזט אויך אויף א געוואלדיגע מעלה. דער משך קען מטריח זיין נאכאמאל מיט א מדרש איכה. דא א מדרש אין איכה. לערנט זיך אין חסידות. געוואלדיג, און מ'לערנט חסידות פארשטייט מען וואס די נקודת הדברים איז. גלייך אין אנהייב אין איכה שטייט חטא חטאה ירושלים על כן לנידה היתה. דא א מדרש. פרעגט דער מדרש א קשיא, חטא חטאה ירושלים, דער מדרש וכי ירושלים חטאה, נאר ירושלים טוט עבירות, די גאנצע וועלט טוט עבירות, נישט חטא חטאה ירושלים, שכוח גדול. וואס איז פשט חטא חטאה ירושלים? די גאנצע וועלט טוט עבירות. לשון. יעדער וואס צו יא. לשון הפסוק דא. פסוק ח'. חטא חטאה ירושלים, זאגט דער מדרש, אומות העולם אינם חוטאים, אלע טוען עבירות, אלא אף על פי שחוטאים אינם כלום, אבל ישראל חטאו ולקו. שטייט אין חסידות דאס איז די פשט. זעט מען א געוואלדיגע ווארט. א איד טוט עבירות חטאו ולקו. אבער ביחד עם זה עס ברענגט ארויס די מעלה אפילו בשעת החטא, ס'איז די מעלה פון א איד. אומות העולם חוטאים אינם כלום, ער איז פוגם, וואס איז ער פוגם? גארנישט פוגם, ער גייט גארנישט אויפטון, נישט למעלה נישט למטה, ס'איז למעלה למוריד. איד טוט אן עבירה, מאכט ער א פגם, למעלה למטה, די נשמה, די נפש הבהמית, די נפש האלוקית, פגם, ער איז פוגם בעליונים. פארוואס א איד פוגם בעליונים? יעקב חבל נחלתו, ווי פריער גערעדט, ווייל א איד וואס א איד טוט, ווי שטייט אין פשט אין קהלת, יא, את העולם נתן בלבם, די גאנצע וועלט איז געפינט זיך ביי א אידן, און וואס א איד טוט, שפיגלט זיך אפ אין אלע עולמות, זאגט די מדרש, אומות העולם אף על פי שחוטאים אינם כלום, ישראל חטא ולקה. דאס ברענגט ארויס די מעלה פון א איד, ווייל א איד איז חבל נחלתו, און ווייל א איד אין אים שפיגלט זיך אפ די גאנצע סדר השתלשלות, איז וואס א איד טוט, איז ער פוגם בעליון. זעט מען דאך אפילו מען לערנט דער פרק תניא, מען זעט די שארפקייט וואס דער אלטער רבי ברענגט ארויס וועגן די פגמים למעלה, זעט מען אין דעם גופא די מעלה פון א איד, א איד איז א חבל, און וואס א איד טוט שפיגלט זיך אפ די ענינים למעלה, וואס איז די נקודת הדברים? א גוי טוט, גארנישט דער גוי, ער האט גארנישט אויפגעטון, נישט לטב און נישט למוטב. דער שטיקל תניא, הגם בשעת החטא היתה בעם נוטה יתברך איז מגלגל בפום ביי דעם רבי'ן דער ווארט. א איד דארף וויסן זיין אז אויך בשעת ער טוט די עבירה איז בעצם, אז שטייט אין זוהר אויפן פסוק נפש כי תחטא, זאגט דער זוהר תברא, ביט מיר, נפש כי תחטא, ווי קען זיין, ס'נישט שייך אין מציאות. דער חטא איז בעצם פון נפש הבהמית. דער נפש אלוקית ווערט פארשלעפט, אבער בשעת מעשה החטא דער נפש אלוקית ווערט נישט אפגעריסן, מען קען נישט אפרייסן א נשמה פון דעם אייבערשטן, ער היתה באמנה אתו יתברך אפילו בשעת מעשה וכאמור לעיל, אפילו בעבירות שיש בהם כרת, די עצם הנשמה למעלה בלייבט מחובר. ס'בלייבט מחובר, אזוי ווי מ'האט ערשט געזען, ס'איז דא אזא רפואה צו מחבר זיין די נפש מיט דעם ריש, אף על פי אז אינו בנמצא, אבער ס'איז דא אזא רפואה אפילו ביי הרוגי חרב. מיט דעם פרק, פרק כ"ד, ענדיגט זיך בעצם די נקודת הביאור וואס מ'האט אנגעהויבן לערנען פון פרק י"ח און ווייטער, און פרק כ"ה הייבט אן אלטער רבי רעדן, דאס איז ער מסכם יעצט פרק י, אלץ וואס מיר האבן געלערנט פון פרק י"ח אין תניא ביז דא, מסכם זיין כי קרוב אליך הדבר, מיט דעם האט מען געענדיגט, האט מען פארשטאנען ווי אלע מצוות עשה זענען פארבונדן מיט אנכי השם אלוקיך, אלע מצוות לא זענען פארבונדן מיט לא יהיה לך, אויף יעדן עבירה פועל'ט א פירוד, יעדער עבירה, און יעצט אין פרק כ"ה קומט דער אלטער רבי צו. צוריק צו פרק י"ח אין תניא צו מסביר זיין אז על פי דער התבוננות, על פי אלעס וואס מ'האט געלערנט אין פרק י"ח, י"ט, כ', כ"א, כ"ב, כ"ג, כ"ד אין תניא, קען מען צוקומען צו די פסוק כי קרוב אליך הדבר מאוד, אפילו איינער וואס האט נישט קיין דעת רחבה קען אויכעט זיין אים קרוב אליך הדבר מאוד. און אפשר אלס הקדמה צו קומענדיגע וואך אפשר כדאי צו באווארענען אז פרק כ"ה אין תניא איז זייער א יסודות'דיגע פרק פשוט אין זיין א פרומער איד, עד כדי כך, דערמאנען איין ווארט אלס הקדמה פון נעקסטע וואך, אז מקובל ביי חסידים אז ביום החופה לערנט מען פרק כ"ה אין תניא. דער רבי'ס פאטער רבי לוי יצחק וואס איז געווען א מקובל, א גרויסער מקובל, האט געזאגט דעם רבי'ן ביום חופתו, געשריבן א בריוו, ער איז נישט געווען, ער איז געווען אין רוסלאנד, דער רבי איז געווען אין ווארשע, ער זאל לערנען פרק כ"ה אין תניא ביום החופה, און עד היום הזה איז אזוי די מנהג ביי חתנים מען לערנט פרק כ"ה אין תניא יום החופה, יום החופה איז דאך א יום התשובה ווייסט מען דאך מוחלין לכל עוונותיו, און דער פרק כ"ה אין תניא איז מסביר ווי א איד קען זיין א סור מרע ועשה טוב בפועל ממש אין אלע מצות עשה און לא תעשה אפילו ער האט נישט קיין דעת רחבה פון התבוננות ער זאל זיין מח שליט על הלב, דאס איז די נקודה פרק כ"ה אין תניא לערנט השם קומענדיגע וואך. וואכעדיגע וואך.